Ada jajanan. Bang, jualan apa bang? Telur gulung A. Telur gulung. Berapaan nih satu bijinya bang? 1.000 aja bang. 1.000 aja. Tuh, Coba bilang. dong bikinin. Coba bikinin dulu Berapa satu belinya? satu aja. Belinya berapa? Coba aja satu aja. Duitnya Rasanya ada, duitnya. ada, tenang aja, tenang. Ini apa bang? Namanya? Telur gulung bang. Telur gulung. Aduh, enak nih kayaknya nih. Enak dong. Coba bang bikinin satu bang.